Saluton ĉiuj en mi plu vivas en stranga loko, sed kaj volas babi la daĉi al vi nun pri kelkaj aferoj, plejparte la IJKo. Do, mi iris al la reta IJKo, iris iomete, kaj ja estas malfrua filmeto. Ĉi tiu estas tre malfrua filmeto, ĉar la IJKo jam okazis pasintmonate. Sed jen mia sperto kaj kelkaj hazardaj aferoj. Yes, do. La reta IJKo estis tre interese, kaj mi iris al preskaŭ nenion de ĝi. Tre bedaŭrinde. Sed pli mia sperto de ĝi estis ke kiam mi ĉeestis, estis ege bone partopreni. Mojosaj homoj, mojosa afero, kaj mi esperas ke la pluvo ne tute forviŝas mian voĉon nun. Sed estis tre bone, kaj mi povas diri pli malpli ke se mi estus iomete pli preparinta min, tio pli bonus. Mi iris al eble du aferoj kaj vidis la prelegojn pli malpli ĉiuj retroe, do post ili okazis. sed estis tre bone kiam mi ja iris, sed ja estis tio. Okay. Mi ne tro babilas aĉu do. Do, kelkaj aferoj en la IJKo estis ege... mi ne povis kredi ilin, okej? Okay? Ĉar jen, okej. Okay. Do, unue, estis mondovizio. Kaj mi supozas, ke tio anstataŭis la nokton, la filmnokton... No, ne filmnokton, fek, la kulturan... internacian vesperon. Kaj la malfermon, la ĝisojn por kotbo. Estis ege mojose, kaj mi ne povis vidi ĝin dum ĝi okazis. Kaj mi estis en la buso. Se mi vidis ke io okazas estas iu enketo pri kiu por kiu vi voĉdonas, kaj estis mi inter ses elektoj, kaj mi pensis ke kiel la fek, ĉu nur ses homoj ja ensendis ion al mondovizio, ĉar mi estis en la fina ses, kaj mi simple dancis ses hazarde. Kaj mi estis en la fina ses, kaj mi ne povis kredi. Tre strange, do. Mia kontribuo temis pri animeo, kaj ĉiuj diris, estas mistera, kio pri tio temas, ĉar et havis strangan nomon, kaj mi simple ridis, kiam mi spektis la feron, la juĝistoj, kaj estas animeo, kaj ili ĉiuj volas scii, kio estas, kaj estas buĉema. Sangema, tre stranga animeo. So, kaj tio estas la bazo por la kontribuo. Estis ege bonaj aldonoj al tiu mondovizio. Estis tiu stelo, estis tiu patema inves, sakasama no patema, mi pensas. Kaj io voĉdonis por mi, kaj mi pensas, kio la fek? Dankon, sed kio la fek? Kaj tio estis tre interese. Do, ajne, tio estis tio. Kaj pri la prelego. Do, mi ne iris al la plejparto de la IJKo, precipe ĉar mi faris aferojn dumvive kaj ne sufiĉe metis alian tempon. Mi faris aferojn kaj ne iris al multon. Kaj la plejparto de tiu faraĵo estis mia prelego. Kaj la prelego estis pri temo pri kiu mi ne scias sufiĉon, sed tre ege ŝatas kaj volis doni iom pri ĝi al la programo. Kaj mi faris la prelegon. Encendis je la fina momento, je la fina minuto por incendi. Fakte iomete malfrue. Kaj mi ricevis neniun respondon. Kaj mi simple, ĉu mi diru ion, ĉu mi klarigu, ke jes, mi encendis ĝin, ĉu mi ricevis, ĉu mi demandu, mi ne demandis ion ajn. Kaj dum la tago, kiam okazis, kaj mi devis iri liten, do mi ne povis ĉeesti, kaj mi vidis en la programtabulo ke estis forstrekita kaj mi panikegis kaj ŝokis kaj fek, ili ne ricevis ĝin, io malbone okazis kaj mi tajpis ĉu tio estis tro malfrue kaj estis terure kaj dum la matero, dum la matero poste mi ricevis rektan la plovo plej verŝajne superas mian voĉon. Mi ricevis rektan mesaĝon en telegramo de iu kiu tre ŝatis la prelegon, kaj mi pensis ke
Do you causes? Oh, do you causes? Can we receive a response on ret message pri la fero poste? Can I see your bonus? Oh, ver, me panicking. Kai, yes, tio estis mia sperto pri tio. Do, plemo, estis mia problemo, char mi procrastegis, kai, and sedis, ni ne procrastis, sed mi, no, eble mi diru, ke mi procrastis dum la antaue tagoi. Mi havas fakte, mi havas demandon, por vi ciui. Se mi faros kelkain prelegoin tiel, au kelkain diskutoin pli neformalain, ciu vi spectus en ci tiu kanalo, kai, ĉu vi volus diskuti ĉi tiujn aferojn kun mi en la komentejo? Ĉu vi volus tion? Eble pri la permakulturo, pri aliaj temoj, kontraŭ, ĉar mi ŝatas fari tiajn aferojn, sed estas tiom da laboro por la lumbildoj. Tiel la lumbildoj pli malpli kaj la priserĉo de la informo. Se mi ŝatas la temojn, se homoj volus diskuti, eble mi faru pli da filmetoj, ĉar mi farus blogerojn, sed mi neniam vere blogas nun, ne skribas tiujn aferojn, sed se mi simple parolados. Ĉu vi spektus? Ĉu vi volus diskuti tiujn aferojn? Aŭ ne? Diru en la komentejo, mi supozas. Kaj, preskaŭ finos, ĉe? Do, kaj, pri la propra vivo, mi studas denove la lingvistikon. Denove! Kaj estas kvazaŭ dum ses monatoj mi faris nenion kaj pensis pri kiel efekte estas mia vivo kaj finfine ve mi devas fari ion do mi denove studu. Estas terure, sed mi ŝatas ĝin nun, mi ŝatas ĝin multege pli nun, mi sentas min multege pli inteligenta. Antaŭe estis tro streĉiga, eble estos streĉige denove, mi ne scias ĉu estos streĉige denove. Espereble ne. Espereble mi simple ne prokrastu kaj estos tio bone. Yes, mi stios poste. Mi stios poste, ni ĉiuj stios poste. Ĉu fiaskos aŭ ne? Miaj provoj kontraŭ ajne. Do. Dankon pri. Dankon por aŭskulti pri mia vivo kaj ĝis la venonta filmeto. Dankon ĉiuj.